Part kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudaraku dimanapun kalian berada, stay safe, jaga diri. Misalkan tidak penting-penting, lebih baik jangan keluar, tetap duduk di bilik supaya lebih aman dan tenang. Kalaupun mendesak ingin keluar, ada yang perlu dibeli, ada keperluan, tetap ikuti protokol kesehatan. Oke, next. Di sini ada saudara dari Malaysia, namanya Miss Plantagenet Official. Dia kirim link, judul atau tajuknya ialah ditawari 15 negara, kenapa pilih Malaysia, diburu pemerintah India. Dr. Zakir Naik ungkap kenapa beliau, ya ini Dr. Zakir Naik ya kan, yang famous itu, yang sekarang masih tinggal di Malaysia. Kalau tak silap saya pernah lah bahas ini, kalau tak silap ya, saya lupa lagi karena kebanyakan konten kawan-kawan ya. Di channel saya dulu Sunan Tapis, saya udah banyak bikin konten. Lepas tuh Sunan Lampung, saya juga banyak bikin konten. Kalau channel Sunan Tapis yang pertama itu kena ban karena memang kesalahan saya ya, karena copyright 3 kali. Kalau yang Sunan Lampung itu tiba-tiba hilang, nampaknya kena hack. Tapi mudah-mudahan yang ini jangan ya kawan-kawan ya, karena membangun channel itu susah, penuh pengorbanan dan masa juga gitu. Oke, daripada penasaran ya kan, lebih baik kita akan tengok. Kalau misalkan ini yang saya pernah reaction kawan-kawan, nanti saya akan ganti yang lain. Kalau ini belum, ya lanjut gitu. Oke, sudah play aja, 1, 3, play. But the question that arises, Roksab, is why choose Malaysia? Because yang ini nampaknya belum dah. When I heard, I was like, mashallah, there's so many countries, and I love Malaysia. But again, there must be some reason. So what is the belum reason ini mah belum country ya. of Malaysia? When the problem started in India about 3.5 years back in July 2016, within a couple of months, mashallah, there were about 13 to 15 13 sampai 15 negara loh that they offered me that I can come and stay there and we'll take care of you, we'll protect you, alhamdulillah. Seeing the pros and cons, I shortlisted about 3 countries, out of which I felt Malaysia was the best. Malaysia yang terbaik. To me today, after taking the decision, I feel that almost all the countries, all the Muslim countries in the world, they're having problems. So I feel Malaysia is the best of the worst among the Muslim countries. Jadi kurasa Malaysia yang terbaik di antara negara Muslim yang bermasalah. Oke, jujur ya, kalau di Indonesia itu masalah politiknya itu rentan kawan-kawan ya. Jadi untuk negara itu melindungi ulama itu agak susah. Kita jangan pergi-pergi jauh-jauh ya. Pasal Habib Rizik ya kan, padahal Habib Rizik itu menurut saya tidak pantas lah dihukum selama itu ya kan. Sedangkan orang yang rasuh makan uang rakyat berbilion-bilion itu dihukum hanya ringan. Coba, tidak sebanding. Apalagi ketika mula-mula Dr. Zakir Naik itu mau tinggal di Malaysia, itu pemerintahnya itu masih diperintah sama Dr. Tun Mahathir. Kalau tak silap ya, kalau saya silap betulkan kan ya. Itu apalagi Dr. Tun Mahathir itu ya kan, membela Palestinanya gini banget ya, apalagi sama ulama ya kan. Kenapa Dr. Zakir Naik ini tidak memilih Indonesia, walaupun Indonesia ini rata-rata mayoriti penduduknya Muslim, akan tetapi ini konflik antara politik sama ulama ini besar banget di sini kawan-kawan, susah. Oke, kita pilih lagi, 1, 3, play. Are the best available Muslim country for a person to live in. And my reasons are, number one, that Malaysia is away from the war zone. Many of the Muslim countries are in the war zone. Ya, emang Malaysia itu jarang yang demo-demo kerusuhan itu jarang ya. Saya tengok ya. Itulah makanya dia itu merasa di Malaysia itu lebih aman dan tenang. Itu kalau di sini jujur ya, di Indonesia itu mudah provokasi dan kemakan berita palsu atau hoax. Itu dia. Tidak stabil. Oke, kita pilih lagi, 1, 3, play. Like Yaman and the Gulf countries. Ya kalau nyaman mah pasti konflik. Number 1. Number 2, being in the Southeast Asia, it is away from the direct influence and the direct bullying of the Western country. And number 3, that dan ketiga, Malaysia punya paspor Muslim terkuat di dunia. Oh, ini alasannya. Banyak alasannya kenapa Dr. Zakir Naik ini mau tinggal di Malaysia.
yaitu aman, nyaman, dan fasilitinya itu mendukung gitu. Oke, lanjut kita pilih lagi 3 play. Malaysia is the strongest Muslim passport in the world. It's the country which has the strongest Muslim passport, where you can travel to 185 countries without any visa. 185 negara. Maybe I think 2 countries more. That's it. So Malaysia, 185 countries you can travel without any visa. Memang kuat sih paspor And Malaysia. lastly, amongst the non-Arab Diakui. countries, among the non-Arab Muslim countries, I feel the practice of the Malaysian Muslim on average is higher than an average Muslim in India or average Muslim in Pakistan or Bangladesh on average. I feel that you find more number of percentage of Muslims offering the Salah in congregation in the mosque and practicing the deen. So all these factors put together, I felt, and Malaysia again, point number 5, is very economical. Compared to other countries like Gulf countries and all, it is much more cheaper. The cost of living is somewhat similar to India. And lastly, point number 6, it's a very beautiful country in terms of scenery, and even everything else is much more economical. And even traveling there, you find that a large number of tourists come to Malaysia. So these 7 factors put together, and especially Putrajaya. I feel Putrajaya is one of the best. Iya. The best, Putrajaya itu bangunannya itu kayak ala-ala kerajaan. Padahal itu bangunan itu ya, pemerintahan ya. Itulah. Dulu Putrajaya itu kan kebun sawit ya. Sekarang disulap jadi cantik. Tak sabarlah ke Putrajaya itu. Bangunannya itu khas. Padahal itu kantor atau office kerajaan atau pemerintah. Tapi bagus gitu. Orang kalau tengok bangunan di Putrajaya itu pasti terpana. Apalagi orang-orang luar ya. Orang-orang Indonesia itu. Memang idaman sih itu. Oke, kita pilih lagi 3 play. Muslim cities in the world for a Muslim to live in, because here, mashallah, there's no alcohol, there's no nightlife, there's no dance clubs, and there's no pork. So all this put together, I felt Putrajaya is one of the best cities in the world where a Muslim can live, practice. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So I just visited Malaysia, Dr. Saab. We met each other a few months ago. We had no idea this lockdown would happen. Oh, ini baru I've been to berarti. Malaysia, 3 or 4 times. And may I add here that I have found also the Malay people to be very humble, very sweet, very good akhlaq. And subhanallah, Wow, and Malaysia one of the things that I said dipuji. when I went to Malaysia is that in most Muslim countries in the world, the armies of Islam came and then Islam spread after that. But Malaysia is one of the few places that Islam spread organically, and the majority of its inhabitants are Muslim, despite the fact that there was no ghazwa from the time of the Umayyads or the Sahaba. So this is inshallah something that they can use to their advantage. For the listeners as well, Putrajaya is a new city that is around an hour or 40 minutes away from Kuala Lumpur. It's half an hour. Setengah jam. On average. And it's what? Dekat ya? On average, some average, are much more closer, some are further. And depends on the traffic as well, because Malaysia does have some traffic, But Putrajaya is a purpose-built city that was meant to be a capital where they can run the country from. The administrative capital of the country. Yes, it's the administrative capital, yeah. And it's a beautiful city, mashallah, as Dr. Saab said, that just so many pros over there, alhamdulillah. Ini videonya baru kawan-kawan ya. Ini ketika lockdown ini, ya kan? Ini alasannya kenapa Dr. Zakir Naik itu lebih suka dan lebih tenang, aman tinggal di Malaysia, yaitu kawan-kawan jarang konflik di sana. Kalau demo itu rapi, tidak saling menghancurkan. Apalagi yang paling saya benci ya kalau di sini, itu tuh orangnya gampang kemakan berita palsu atau hoax. Dan ketika demo, mereka itu ya merusak prasana yang ada, macam halte dibakar. Harus kan jangan macam itu ya kan. Demo-demo boleh saja, akan tapi jangan merusak fasiliti umum. Itu tidak boleh, karena fasiliti umum itu dibangun atau dibina pakai duit, bukan pakai daun. And then di sini kenapa Dr. Zakir Naik itu lebih memilih Malaysia, karena memang pasportnya kuat. Harus diakui Indonesia itu kalah daripada Malaysia dari segi kekuatan pasportnya. Sedangkan Indonesia itu untuk mengunjungi negara bebas visa itu
jauh di bawah Malaysia ya kawan-kawan ya. Faktornya ialah hubungan bakterial antara Malaysia dan negara-negara yang bekerja sama dengan Malaysia. Dan di sini Dr. Zakir Naik juga suka dengan Putrajaya dari bangunannya. Lepas tuh di sana tidak ada minuman keras, makanan yang non halal, lepas itu tidak ada klub malam. Kata Dr. Zakir Naik, kota Putrajaya itu terbaik di dunia menurut dia ya. Memang dari segi bangunannya tuh memang diakui sih. Dan satu lagi, mungkin dari segi keamanan beliau kawan-kawan ya, tinggal di sana mungkin karena dilindungi sama pemerintah sana ya. Apalagi Dr. Zakir Naik ini tengah diburu sama pemerintah India ya. Betul-betul si kurang ajar, biadab itu. Membernya si Laknatullah itu India ya. Si mudi-mudi entahlah namanya, nggak jelas itu. Oke teman-temanku semuanya ya, mungkin cukup sekian video dari saya. Jaga selalu perdamaian Indonesia dan Malaysia. Kita satu rumpun, satu hati, satu Nusantara, satu Islam tentunya. Saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.